No nii, me vist võime alustada või? Tundub, et kõik, kes tahtsid tulla, need tulid. Igal juhul aitäh tulemast ja vau, kui palju meid siin on. Et mis teemal ma tahtsin nagu arutelu tekitada, ongi nimelt meie sellised riigiülesed nõuded. Et ma võib-olla alguses kohe küsiks, et kui paljud meist on teadlikud näiteks riigiülestest mittefunktsionaalsetest nõuetest, mis meil koodivaramus väljas. Riistfunktsionaalsed nõuded, just nimelt. No ütleme niimoodi, et me jõuamegi sinna, et tegelikult meid ju juhivad väga paljud asjad. Et meid juhivad seadusandlikud aktid, see on minu kui sellise erasektorist tuli jaoks kõige suurem ahhaa-elamus oli see, kui ma sain aru, et igasugune muudatus, mis sa teed, et selleks ei piisa selleks, et sa lähed nagu tippjuhi juurde ja müüd talle idee maha, vaid kõigepealt siis armee nagu nii-öelda juriste mõtleb kõigepealt välja, kas see on võimalik või ei ole ja siis läheb alles tegemiseks. Ja seal on täiesti uus dimensioon on veel EU, kus tuleb päris palju otsakohalduvaid nii-öelda seaduseid. Siis on hulk strateegiaid ja sõltuvalt sellest, kelle käest sa küsid, on need kas täiesti mõttetud dokumendid või on need siiski mingisugused sellised guardrails on inglise keeles see sõna, käsipuud, mis meid siiski nagu mingil määral natukene nagu suunavad. Nende puhul ka minu jaoks, mina ise suhtun neisse täpselt niimoodi, et hea strateegia on väga haruldane loom, mida tihtilugu nagu päriselus ei kohta, aga samas, kui teda nagu ei ole, siis on nagu veel halvem. Ja siis me jõuame selliste nii-öelda standardite juhisteni ja sealt poolt siis omakorda, mis tihtilugu on sellised nagu, ma ei tea, industripõhilised, ühised ja sealt me jõuame siis juba selliste päris nagu oma nagu heade tavade kokkulepeteni ja spetsiifiliste nõueteni ja ma nagu paigutakski siis need sellised mittefunktsionaalsed nõuded kuhugi siia nii-öelda alt teise kolmandasse. Et see keskmine pilt siin on kusagil MKM-i meil on nagu tegelikult terve veebileht digiriik.ee, mis küll kahjuks on tehnilises mõttes väga hirmsas seisus praegu ja praegu aktiivselt tegeletakse sellega, et talle uus kodu leida. Aga sealt võib tegelikult nagu näha neid erinevaid selliseid juhiseid, mida tegelikult üritatakse tekitada, mis võiks olla siis nagu rakenduvad üle terve riigi. Ja meil üleval on siis nii-öelda meie digiriigi nii-öelda arengukava, mis on praegu uuendamisel. Meil on olemas digiriigi koostoimeraamistik, mis siis seob kokku nii mittefunktsionaalsed nõuded kui ka nagu visuaali poole andmed. Siis on meil spetsiifilised valdkonnad nagu kogu see andmete ja krati veebileht. Ja see, kuhu mina siis praegu tahaks nagu lõpuks välja jõuda, on see mittefunktsionaalsete nõuete loetelu, mis on meie nagu koodivaramus. Taas see minu lemmikut Gartnerist ehk nagu mina nagu ise siiralt usun seda, et kui me räägime nagu reguleerimisest, siis seda peaks olema pigem vähem kui rohkem. Aga kui me seda teeme, siis nii-öelda see peaks olema selline suhteliselt jõuline reguleerimine, et reguleeri vähe, aga reguleeri seda korralikult. Et see tagab nagu selle, et meil on nagu mingites punktides on ikkagi oluliselt nagu ühtlus tagatud, aga teiselt poolt kõik muus osas on siis tegelikult sul see vabadus. Ja tegelikult see miks nad selle üldse nagu välja teed nagu on, või see mõttemaailm on see, et kuidas internet nii-öelda populaarseks sai, et sul on selle liivakella alumise poole peal on sul palju sidetehnoloogiaid, fiiber, nii-öelda kopper, mis iganes veel. Ja üleval on seal hästi palju rakendusi, aga keskel on üks standard TCP/IP. See on see, mis nagu tagab sul selle maailma kokkujuhtimise. Ja digiriigi mittefunktsionaalsed nõuded on, kui ma õigesti aru saan, tegelikult sündinud suuresti sellised samasuguse, või vähemalt nad on oma õnnistuse saanud samat arhitektuurinõukogult. See on nagu, siit on tekkinud isegi tema legitiimsus, ehk see ei ole midagi, mis oleks nagu seadusandliku aktiga minu teada paiku pandud, aga pigem see on nagu meie riigi enda arhitektide kokkulepe, et need on need head tavad, mida me teeme. Ja on ootus, et teda järgitakse riigi IT-komponenti siis sihaldavates arendustes. Ja ma saan väga hästi aru, miks ma selle küsimuse sain seal eelmisel paneelil, et viimane commit on detsember 2022.
ehk ei ole nagu liiga oma elu elav nii-öelda asi. Teiselt poolt võiks muidugi küsida, et kui me otsime sellist ühisosa üle riigi, et kui tihti muutuv see asi peaks üldse olema. aga mida noh, miks me siin praegu oleme, ongi tegelikult see, et ma tahakski natuke seda ruumitemperatuuri kraadida, et kombata seda, kui palju tegelikult neid nõudeid nagu praktikas järgitakse ja kombata seda, et kui palju on seda tunnet täna, et miski vajab muutmist, on ta siis uuendamise mõttes, aga miks mitte ka nagu äravõtmise mõttes, lisamise mõttes, mis iganes sul seal on. ja nii-öelda ja noh, kuni sinnamaani välja, et kas see mudel, mis me täna kasutame, et kas see toimib, sest ma nagu tean ka väga hästi seda, et tegelikult igal vähegi suuremal IT-majal on oma set nõudeid. ideaalses elus nad peaksid olema omavahel süngis. päriselus nad alati ei pruugi tingimata niimoodi olla. et kombiks ka võib-olla neid momente ja püüakski siis aru saada, ehk minu küsimus täna meile kõigile siin saalis on see, et mida me teeme nende mittefunktsionaalsete nõuetega selleks, et nad elujõulised oleksid ja neid nagu paremini kasutada saaks. ja võib-olla viimane nüanss, mis ma enne sihukest, millega ma oma monoloogi võib-olla lõpetaks, on see, et, et neil, nende kasutus on ka natuke sihuke duaalne, et kogu sihuke arhitektuuri kontrolli, no ütleme, mida meie teeme seal arhitektuuripaneelis ehk see, kus me nagu need väga suured Euroliidu rahadega projektid, need läbivad arhitektuuripaneeli ja noh, seal ta on nagu selline natuke sihuke politsei funktsioon, et teatud asju me tahame veenduda, et kas ta siis vastab tõele. ehk nagu natuke sihuke skisofreeniline seis, et mingil määral ja teatud eriti nõuded on rohkem siuksed head tavad, mida me oleme kokku leppinud, et nii võiks teha. aga teatud nõuded on tegelikult sellised, kus me siis ütleme, et kui te neid asju ei täida, siis sorry, raha ka ei saa. ehk ja see noh, ütleme seal nagu vahet teha alati on päris keeruline ja nii-öelda noh, mõnikord see teeb ka sihukese otsustamise mitte liiga lihtsaks. aga mida ma tegin praegu, on see, et ma tegelikult loetlesin üles need nõuded ja ma arvan, et me noh, ma loodan, et te enam-vähem hoomate, mis meie sisu on, aga võib-olla ka tegelikult noh, nii-öelda millal, ma ei tea, millal te viimati käisite neid päriselt lugemas. just nimelt Alvar ajas silmad pungi. et minu mõte on see, et ma nagu jalutaks ta nagu sihukese piisava noh, sihukese tempoga läbi, et me päris nagu laseme silma diagonaalis üle. ja siis jõuaks võib-olla selle arutelu kohani, et nii-öelda edasi kompida, et kuidas siit edasi lähme. jaguneb ta siis plokkideks, on develop, mis räägibki peaasjalikult sellest, kuidas nii-öelda, mis on arenduse head tavad. üldise märkusena ma muidugi vaidleks nii mõnegi kategoriseerimise üle, et ma ei ole kindel, kas näiteks elutsükkel on ühes nagu develop'i teema või on see ka operations teema ja noh, nii-öelda seal edasi tuli samamoodi taasteplaan näiteks, noh, mina ütleks, et see on nagu klassikaline, kas operations või deploy või noh, turva, aga las ta olla, et see vast ei ole põhiline siin. ma nagu ütleks, et kui me nagu kerime tagasi meie tänaseid nagu esinejaid, siis noh, nii-öelda all good, et väga paljuski see suur mõtlemine ju tegelikult samas suunas liigub. küsimus on võib-olla kiiruses ja konkreetsetes valikutes. arusaadavalt, kuna need asjad pani kokku arhitektid, siis nii-öelda architecture on ka see kõige nii-öelda võib-olla pikem loetelu erinevatest teemadest. et võib siis nagu öelda, et see on selline noh, kui on nagu läbi sõela lastud väga palju erinevaid häid tavasid, siis need on nagu need, mis leitakse, et need võiks olla üleüldiselt kasulikud kõigile ja rakendatavad. et võib nagu eeldada, et sul igal organisatsioonil võib olla sinna veel oma mingi subset juurde spetsiifilisemad nõuded, mis on seotud kas nagu nende oma konkreetsete lahendustega või siis nii-öelda lihtsalt nagu spetsifitseeritud täpsemini.
ma siin vaheajal kuulsin nagu kommentaari, et see on nagu tõeline arhitektide kokkusaamine, et siin räägitakse teenustest ja infosüsteemidest, aga andmetest ei räägi keegi. Et vähemalt nagu mittefunktsionaalsete nõuete kontekstis meil on terve andmete plokk olemas, et Kuldar võib siin nagu siis rahulikumalt selja toole najatada. Aga tõesti, see on selline, teatud nõuded on siin nagu sellised nõuded ja teatud nõuded on ka niisuguse konkreetse teenuse kasutamise nõuded. Teatud asjad on rohkem võib-olla sellised soovituslikud, noh, nii-öelda head tavad. Et ma pean tunnistama, et ka kui ma nagu noh, nii-öelda enda poole pealt nagu püüan nagu hinnata mingit projekti, siis see on kohati nagu, ma ei saa päris nagu näpuga seda järgi mööda minna, et noh, sa peadki väga alati niisugust subjektiivset nagu hinnangut rakendama. Ja tegelikult ma nüüd tahakski nagu sellise ühesuunalise vestlus nagu ära lõpetada ja noh, mul oli nagu see mõte, et ma kõigepealt nagu püüaks nagu otsa lahti teha ja ma väga loodaks, et järsku keegi ajab käe püsti ja tal on nagu hinge kripeldamas, et mida ta arvab sellest teemast, sest siis ma ei sunni teid kohe nagu mingit rühmatööd tegema paberiga. Ja nagu ma näen, et Martin juba ajaski käe püsti, et you're welcome. Mikrofon on sul ees kohe. Vaata, kuna meil, ma ei tea, kas meil on kedagi Zoomis. Vaat siis ikkagi tasub. Kasutan. Ja üks on. Esimene murekoht. Väga tore, tervitusi. Et esimene murekoht on see, et meie ristkasutatavad nõuded, vana nimega mittefunktsionaalsed nõuded, et nad on meil koodivaramus ja nad on sellises vormingus, mis ei anna neid just mugavalt lugeda, kasutada ja edasi arendada. Et mina teeksin ettepaneku, et me liiguksime meie nõuetega edasi GitHubi poole. Sealt võtaks kasutusele sellise koostoime mudeli, kus koha peal annaks erinevaid punkte siis läbi GitHubi issue'de, pull request'ide edasi arendada. Täna on see, et me oleme ta koodivaramusse pistnud ja seal ei ole elutsüklit taga. Ja sellega me saaksime sinna mõistliku elutsükli taha ja me saaksime teda publitseerida ilusasti GitHubi page'ides ka, et kui me võtamegi selle pull request'i vastu, teeme siin peaarhitektides gruppkonna, kes siis vastutavad nende vastuvõtmiste eest, valideerimiste eest ja me saame ka siis versioniseeritult teda avaldada ka ilusasti. Et see oleks minu esimene ettepanek. Ja siis minu teine ettepanek oleks see, et me võtaksime, et meil on täna iga liitemajal on praktiliselt oma mingisugused nõuete grupid koos, et saaksime äkki nende majade peaarhitektidega kokku ja tooksimegi need nõuded korra laua peale ja vaataksime, mis on meie ühisosa. Et selle saab tegelikult suure osas eeltööna ära teha, aga siis üheskoos võib-olla hakkaks punast joont tegema, et kuhu me tõmbame piiri, mis läheb riigiüleseks ja kuhu me tõmbame piiri, mis jääb asutuse sisse, sest ma olen päris kindel, et veel mõned aastad kindlasti meil on see erisus sees, et mis on riigiülene, mis on asutuse põhine, aga suurem visioon võiks olla see, et kuhu me ei pea on ju jõudma kohe, aga on see, et meil ei pea olema asutuse enda omi nõudeid. See võiks olla visioon, kuhu me pürgime, mis ei pea olema küll saavutatav, aga me hoiame seda suunda. Need oleks minu 2 mõtet. Kellelgi teisel on mõtteid tekkinud. See. Nii. Mul on kõigepealt küsimus see formiks, aga mis see semantika nagu on või mida need reeglid nagu ütlema peavad? Sellepärast, et see sama reegel võib olla kellelgi niimoodi, et ja igal juhul peab olema täidetud ja kellelgi on, et kuule, aga meil on see 5%, kus see reegel ei ole oluline. Ehk siis tegelikult see ei ole niisama lihtne, et meil on mingid reeglid, riigiülesed, mitte riigiülesed, tegelikult või siis ütleme, kui on mingi reegel, et peab olema, ma ei tea, mingi asi peab olema lahendatud, aga tegelikult päris nendes reeglites, mis sa välja annad, tahad öelda, kuule, me lahendame seda niimoodi, me lahendame naamoodi. Et see sama reegel ei ole nagu, me tahame juurde kirjutada sellele igale reeglile võib-olla midagi, et vaata, meie lahendame seda niimoodi, sest meil on see komponent, mis seda lahendab. Teistel seda ei ole, nad peavad seda ära lahendama, aga millegi muuga. Et selles mõttes need ei ole nagu võetavad nii, et kuule, paneme selle hankesse kaasa ja need on riigi üles ja need lähevad kaasa. Nii ta praktikas täna ei tööta. Selleks peaks need kas kõvasti vähemaks tõmbama või andma igale ühele nii-öelda, kuule, minu selgitus sellele nõudele on selline.
no ütleme niimoodi, et Kristo tegelikult ju püüdis seda lahendada, et kui sa lähed sinna koodivaramusse, siis sul on seal noh, ikkagi terve struktureeritud noh, nii-öelda mudel, mis muuhulgas ütleb ka seda, et kas see nõue on, ma ei tea, kohustuslik või soovituslik ja mis iganes ja mis on tema elutsükkel, aga ma saan aru, et see on nagu osa sellest vastusest sulle, et noh, tegelikult see natuke, sa räägid samast asjast vist, mida Martingi, et siin tegelikult tuleks leida viis, kuidas need nõuded on nagu praktiliselt nagu rakendatavad, et mis on ainult minu jaoks on nagu trikk, on see, et mul kunagi oli üks Rootsi peaarhitektist alluv, kes kasutas alati terminit, et Data Architect's wet dream. Ehk me nagu alati tahame nagu tekitada mingeid väga selliseid seotud jäiku nagu reeglistikke, mida tegelikult päriselus on nagu raske ellu viia hallata, et mõnikord on niisugust lõtku on nagu isegi hea hoida, sest et see annab sulle niisuguse tõlgendamisvõimaluse ja noh, teatud nagu noh, vabaduse, aga noh, tegelikult kui te praegu ütlete, et noh, sellisel kujul praktiliselt see ei ole nagu kasulik, siis on niisugune suunisdokument. Ta ei ole otse kasutatav. Kasulik ta on selles mõttes, et sealt võetakse, noh, leppisime kokku, väga hea, see nõue oli meie sisemistes enda nõuetes puudu, on ju, et see ei tähenda, et ta kasulik ei ole, aga ma ütlen, ta ei ole otse kasutatav. Good point. Ma lisaks veel nii palju, et äkki peaks kõigepealt ka mõtlema sellele, et nagu miks me seda teeme ja nüüd selles suhtes, et nagu mõtleme siis nagu see päris sisu, et mis see siis on, et me viime ellu mingit konkreetset policy't, mis see policy on, mis see eesmärk on, kas see on päriselt elluviidav ka või? Et meil on mingid väga luulelised poliitilised loosungid, mida me täidame, mida kõik nagu arhitektid ja spetsialistid ase teab, et me need ei saavuta mitte kunagi. See on võimatu. Lihtsalt selleks ajaks vastav kantsler on juba lahkunud ja tema rotatsioon on täis saanud. On mingid poliitilised ametikohad, mis nagu lubavaid mingeid lillesid kokku, mis nagu tegelikult kunagi ei juhtu. Ei, aga just see, et aga miks? Mis see policy on? Mis me teeme? Miks? Nagu failine. Ma saan väga hästi aru sinu ängist ja see ongi selles mõttes nagu triki teema, et selle minu jaoks natuke nagu selles, mida ma üritasin oma selle hirmsa nii-öelda jõe peal nagu purjetamise jutuga rääkida, ehk see on jube triki teema, et ühtepidi see, mis sa sinna paned, see peab relevantne olema, sa pead selle uskuma, aga teistpidi, kui sa paned ainult selle, mis täna tehtav on, siis see ei suuna sinu tulevikku suunatud tegevusi, ehk see on niisugune balancing act, et sa pead ikkagi nagu tõenäoliselt sinna panema ambitsiooni, kuhu sa tahad jõuda ja nüüd on nagu edasi see küsimus, et kuidas sa ka nagu nii-öelda oma otsused selle, tihtilugu muuseas selline asi on see, mis aitab sul tegelikult müüa ka nagu ülespoole selle samale, on ta siis kantsler või kes iganes äritellija, et see ei ole siis enam sinu lahing, vaid sa oled suutnud selle nagu positsioneerida kui nii-öelda üldisema strateegia tehnoloogilises mõttes. Ma olen sinuga väga nõus selles osas, aga ma nüüd tahakski öelda, et kuskile võiks saada nagu selle nii-öelda siis selle tegeliku tehniliselt saavutatava, 5 aasta pärast tehniliselt saavutatava eesmärgi, millest me kõik saame aru, et jah, selle me teeme ära. No, põhimõtteliselt ma olen siin nagu uus. Mul on tunne, et meie need tsentraalsed dokumendid sisaldavad seda poliitilist osa ikka päris palju. Sorry, kõrval sealt küsid. Käsi on kaua püsti, et ma vannaks vahel sinna. Ja. Mina tahaks näha sellist asja, et igal sellisel nõudel oleks mõõtmine, kuidas me seda täidame ja hinnang, kui palju see asi maksab, kui me üldse selle nõude oleme üles toonud, et hakata hindama, et mida see tähendab, mida see meie infosüsteemidele nagu päriselt ka tähendab, siukse nõude juurde toomine, iga uus nõue, igale asjale nagu mõõtmine, kuidas me seda nagu aru saame, et me seda üldse täidame ja teine asi on see, kui palju see meie infosüsteeme mõjutab ja mida see asi maksma läheb. Kui ma võib-olla võin vahele öelda sellise oma arusaamise, kuidas sa tehnoloogiat juhid, et sul on tegelikult mingi hulk erinevaid nagu vahendeid, et kusagil sul on mingid põhimõtted, printsiibid, nõuded ja siis kusagil on sul mingid tegevusplaanid ja nii-öelda
printsiipides sa siis tegelikult kas ka reguleerid seda, mida sa praegu teed või kehtestad, mida sa tahad mingi saavutada üldisemal tasemel ja noh, tegevusplaanide ja strateegiaga tegelikult nagu noh, siis laotad selle laiali, et kuidas seda päriselt saavutada, on ju. Ja nad peavad omavahel sünkis olema, et kui sa nagu printsiipi kehtestad, siis hakkad nagu sihukest tema DCO-d nõudma, siis see on ka natuke triki teema, et ma nagu, see on see sihukene minu enda lemmiktermin, et death by asking for more information, et sa nagu võid lõputult nõuda seda analüüsi, et kas asi on tehtav või ei tehta, et noh, kusagil sa pead ühel hetkel ka mingisuguse noh, sihukese usu pealt liikuma hakkama, aga ma olen nagu väga nõus, et sihuke pragmaatiline nagu noh, maatunnetus, et noh, mis on nagu päriselt nagu tehtav ja mis kiirusega sa liigid, et no minu enda nagu see näiteks väljakutse oli see, et minu esimene amet siin nagu riigis oli see, et ma pidin hakkama klaarima riigikassa nii-öelda arhitektuuripaneeli otsust, kuna kõrged emotsioonid olid selle üle, et paar aastat tagasi oli tehtud arhitektuuripaneeli nagu hinnang riigikassale, mida ta peaks tegema ja siis fast forward mõni aasta ja noh, nii-öelda noh, ega liiga palju neid nagu soovitusi arvesse ei olnud võetud. Aga noh, minu nagu päris väljakutse oligi see, et noh, mis on olulisem, kas see, et asi üldse edasi liigub või see, et ta nagu ei liigu, et ja noh, nii-öelda kui sa nagu hoomad, et noh, et milline on nagu nende see liikumiskiirus ja kas see suund on nagu enam-vähem õige, siis noh, ma isiklikult olin valmis nii mõndagi asju kompromissile minema, peaasi, et saaks nagu enam-vähem õiges suunas asja minema, et see ei ole kunagi sihuke päris matemaatiline arvutus, et see on ikkagi, need on nagu suunis nagu materjalid noh, meile endile tegemiseks, kui ka nagu siis otsuse tegemiseks. Nii, aga palun. Riigikassasse äkki ei lähe, aga siin oli kaks asja, mis on ühtedes samades nõuetes ja tulid täna ka kaks erinevat asja välja. Üks oli siis see, et ei pea panema seda, mis on täna saavutatud, pane midagi nii-öelda kaugemat unistust ja samal ajal otsustame selle järgi, kas saab raha või mitte. Need kaks asja korraga ei saa olla. Ja siin see lendas ka vastu riigikassat, see, et ta ei ole võimeline, aga raha annab ainult siis, kui ta on võimeline milleks ta võimeline ei ole. Neid ei saa kahte korraga samadesse nõuetesse panna. Tuleb otsustada, okei, võime öelda pooled nõuded nii, pooled naa, aga no nii ei saa ju. Et võimalik täna ei ole, aga raha anname siis, kui seda teed. No põhimõtteliselt ma olen sinuga nõus ja sellepärast me ka oma selle positiivse otsuse andsime, aga noh, muidugi asja teine pool on see, et meie ajahorisondid on aasta, 2 aastat on ju, et noh, samamoodi me võime rääkida sellest, et kui me täna otsustame, ma ei tea, riigipilvest on ju ja me ei ole täna näiteks rahul riigipilveteenusega, me jõuame riigipilveni poole aasta või aasta pärast, et mis ta siis on. Ehk nagu see on see, miks ma ka nagu rääkisin seda, et me peame nagu natukene noh, kindlasti jah, me peame nagu realistlikult hindama, et kas mingid arengud on nagu noh, nii-öelda piisavalt kiired või mitte, aga noh, nii-öelda seal ongi tugev element ikkagi ka sihukest noh, nii-öelda tulevikku vaatamist, et kas selleks ajaks, kui me sinna jõuame, me oleme tegelikult noh, nii-öelda või saame seda kasutada või mitte, et kui me nagu noh, ainult nagu nina mullas paneme, siis me jälle ei liigu, siis me oleme seal nagu, kuidas mul see joonise peal oli, et paneme kalda lähedal on ju. Just. Ja, et absoluutselt sellega, see on nagu noh, panen kirja. Okei, ma siis natuke annan enda selle vaate sellele ristfunktsionaalsetele nõuetele, et nagu üks asi on selge, mitte ükski ristfunktsionaalne nõue ei ole kohustuslik. Et ristfunktsionaalsed nõuded ikkagi vaatame samamoodi, nagu me vaatame iskemeetmeid, et vaikimisi sa pead neid rakendama, kui sa ei rakenda, sa pead põhjendama, kuidas sa saavutad selle eesmärgi või mida sa teed selle nimel, et seda eesmärki saavutada, mis muidu see meede siis täidaks. Ehk siis see on tegelikult see eesmärk, et meil ei ole mitte midagi kohustuslikku, kui sa lihtsalt eirad, siis sa pead põhjendama. Ja teine asi siin nende meetmete seas on lihtsalt mõned meetmed, mis näiteks meie asutuses me oleme üritanud rakendada, aga me tegelikult ei ole võimelised olnud aasta otsa, sest noh, asutades juriidika jääb ette. Tahad sa pärast kas või näiteid tuua? Et no see litsents on näiteks hea näide. Okei. Seal on ka konkreetne oli ka ära, aga paljud kasutavad oma rakendust ja saavad e-agenti kasutada ära. Me just Transpordiametis lõpetasime oma ristfunktsionaalsete nõuete nagu paketi kokkupaneku. Täiendasime ise, me aluseks võtsimegi RIA MFN-i. Panime ka enda kitti ülesse, aga samamoodi, et meil on ikkagi pärast on siis see protsess, kus siis hankevõitja siis ütleb, et seda nõuet ta täidab, seda ei täida ja sellepärast ei täida. Aga nüüd me veel teeme niimoodi, et me teeme erinevad, see oli küll meie uitme, et me teeme erinevad ristfunktsionaalsete nõuete paketid,
üks on siis puhta arendus tellimuse jaoks, üks on karbitoote jaoks, sest me hangime ka karbitooteid ja üks on siis SaaS-teenuse jaoks, sest me hangime ka SaaS-teenuseid. Ja need on täiesti erinevad paketid, et SaaS-teenusele karbitootel sa kustutad sealt põhimõtteliselt pool ära. Ja samas tuleb natuke juurde. väga hea point. Ja aitäh sulle ka, Alvar, et TEHIK-us on meil samamoodi, et me oleme läinud seda teed, et meil on karbitoodetele erinevad nõuded ja on ka siis veebilehed, ütleme siis nii-öelda avalikud vaated, ütleme, kus ei ole ühtegi lahendust. Aga me oleme läinud seda teed, et me kasutame sama reeglite setti, aga me oleme andnud märke juurde, et kas sinule kehtib see või kehti see. Ja aitäh sulle selle eest, et sa saasid ka pildile, sellepärast, et see on meil pildi pealt täiesti maas olnud, et selle me peame ja, et aitäh, et võib-olla see on ka asi, mida me peame tulevikus CFR-iga üle riigilises natukene fookusesse võtma. Jälle. Ma kommenteerin kiirelt ära, et siin on natukene tase ülevalt poolt vaadates, et tundub, et praegusel hetkel CFR-iga on küsimus, et kas me tahame seda kasutada kui standardit või kui parima praktika jagamist. Et kui suund on sinna, et me jagame parimat praktikat, siis teeme ühtse kataloogi, kuhu kõik IT-majad saavad enda asjad kokku viia, aeg-ajalt saadakse kokku, vaadatakse, kui palju seal on kattuvusi. Tekib selline loomulik keskne koor. Kui meie suund on rohkem standardiseerimise peale, et meil on riigis ühtsed nõuded, mida kõik peavad järgima, siis on alati see tüüpiline küsimus, et mis on see eesmärk, mille jaoks me standardiseerime. On see siis koosvõime, on see tellitavate toodete kvaliteet, on see asutuste sisemised protsessid. Et kui me lähme sinna standardiseerimise suunas, siis number üks küsimus on see, et mille jaoks. Ja kas me vaatame, eelkõige just, et kas me vaatame IT-arendust sellise musta kastina, millel on mingid väljapoole paistvad otsad, jah, koos võime andmevahetus näiteks on see, mida me tahame standardiseerida, mis peab olema ühtsel kõrgel tasemel, või me tahame just nagu läbivalt selliste arhitektuurid, toodete või süsteemide kvaliteeti kontrollida. No mina ise olen, usun, et pragmaatiliselt on nagu rohkem nagu juhitav ja nii-öelda vahetumalt on ikkagi sihuke teatud nagu koosvõime dimensioon läbivate horisontaalsete muudatuste asemel, et ma lihtsalt nagu riigi suuruse struktuuris nagu väga läbivaid muutusi teha niimoodi käsukorras või külje pealt ma nagu väga ei usu, et see toimib. Aga samas nii-öelda koosvõime on nagu oluline ja ütleme, ma mõtleks nagu ühe sammu sellest koosvõimest selles mõttes eraldi, et mida ma nagu jälle nagu mitte ma ei arva, et see on hea või halb, aga mis ma nagu näen natuke, kuhu suunas me läheme, on see, et meil siin ikka paras nagu kaartide segunemine hakkab toimuma, et kui meil vanasti oli väga lihtsad struktuurid, et sul on nagu ministeeriumi IT-maja on ju, siis järjest rohkem hakkab tekkima mingisugust sellist ristasju ja kuni sinnamaani, et sult võetakse mingisuguseid teenuseid ja lükatakse, et me ei või ka selle peale kindlad olla, et ka IT-majad alati on sama struktuuriga, mis nad on. Mitte, et ma midagi teaks, see jutt, et me teeme mingid IT-reforme ära minu arust aastaid räägitud ja nii-öelda sellest räägitakse ka praegu, aga selles mõttes, et abstraktselt ma nagu ütleks, et sul mingisuguseid tükke kusagil lõidakas teistmoodi lahti ja pannakse teistmoodi, see nagu tähendab seda, et me peame valmis olema, et meil on nagu kaks täiesti nagu vastupidist nagu minu arust nagu pressi, et üks on täpselt see, millest iga IT-maja arhitekt täna rääkis, et teeme omal jumala pärast asjad korda, teeme korralikud platvormid, paneme kõik sinna peale, ütlustame ära ja siis tuleb mingi poliitika, lõikab selle ära, et see läheb nüüd kuhugi mujale. Ja kui hästi läheb, siis tehnoloogiliselt ta nagu ei lähe mujale, jääb samasse IT-majja, aga me ei saa ka välistada seda, et me peame ühel hetkel hakkama nagu ikkagi ka nagu liigutama. No vot, ehk nagu, ja see tähendab seda, et kui meil on nagu erisused nagu väga suureks lähevad, siis on ka jama, ehk nagu ma lihtsalt nagu jätkaks seda küsimist, et mis on veel need asjad, mis meid ka sellises situatsioonideks nagu paremini ette valmistavad. Võib-olla see on puhas nagu küpsus, protsessi küpsus ja mingi teadmise tase ja ei olegi rohkem nagu vaja. Ja ma ei ole kindel, et kas me täna oskame siit mingid konkreetseid nõuded selle peale panna, aga lihtsalt võib-olla sükse nii-öelda paneks mõtte idanema. Mina kuulsin siis ühte punast lipukest, et tehakse eraldi ristfunktsionaalsed nõuded karbitoodetele. Ma ei saa aru, miks, et selles suhtes meie lähenemine ikkagi on pigem olnud see, et meil on muidugi need ristfunktsionaalsed nõuded ka kuidagi ära kategoriseeritud, et millele asjad kehtivad, aga põhimõtteliselt, kui me karbitoodet tellime, me lihtsalt võtame ristfunktsionaalsete nõuetest välja need nõuded, mis sinna ei rakendu, sest lihtsalt vastavat tehnoloogiat, näiteks see lähtekoodi ei ole, on ju.
et aga muud nõuded jäävad samaks, sest me ei taha saada karbitootena kehvemat toodet kui see, mis me ise arendaksime. Miks sa tahad kommenteerida? no karbitoode on ikka teatud kohal on sul selg vastu seina, sa ei saa seda ise arendada, seda ei ole lihtsalt mõtet sul ise arendada ja teiseks see niisugune, et kehvemad toodet sellepärast, et ristfunktsionaalne nõue pole täidetud, on ka niisugune natuke veidi, et karbitoodetel on ikka väga selgelt oma set ristfunktsionaalseid nõudeid, väga selgelt. Kui need on täidetud, siis ongi juba tegu hea tootega. No ma arvan, et see mõtlemine siin oli pigem nagu see, et sa pigem siis vali see karbitoode, mis vastab su nõuetele, mitte see, et sa nagu lähed seda olulisel määral muutma. Et lihtsalt jah, aga praktikast jah, ma ka saan aru, et see ei ole alati nagu tehtav. Jah. Ei no. Ei, ma arvan, et jah, see point, mis siin nagu kõlama jäi, oli see, et mitte, ma ei tea, SaaS või karbitoode on nagu võrdsem kui teised, aga pigem see, et kui sa oled ka äripoolega oma lahingu ära pidanud ja noh, siiski nagu leiad, et see toode on see, mida sa vajad on ju, või mis on nagu sobiv, et siis saad sina need otsused teha, mis määral nagu noh, mida arvata nendest nõuetest nagu selle konkreetse toote kontekstis. Põhimõtteliselt ma olen nõus sellega, et see noh, mittefunktsionaalsed nõuded ei saa olla kohustuslikud. Tuleme nüüd tagasi jälle nagu noh, teatud asjad meil ikkagi nagu on niisugused, kuidas nüüd öelda, kasvava pressiga, et ongi riigikesksed teenused, on see XT kasutus, on see EID, ehk nagu ma arvan, küsimus on selles määras ja küsimus on ka selles, et noh, et kui jõuliselt noh, nii-öelda me seda asja nagu forsseerime, et me oleme niivõrd suur süsteem, et kui ei pressi, siis on see liikumine kohe eriti aeglane. Et mul on hea sõber, kes muidugi armastab öelda, et hea sõna ja vägivallaga saab alati rohkem kui ainult hea sõnaga, et kaalukeele ühel poolel on see, et noh, ministeeriumis ollaksegi siuksed elukauged ja mõttetud on ju, aga teiselt poolt, et noh, kogu minu kogemus selliste suurte süsteemidega on see, et kui sa nagu üldse seda nagu pressi ei rakenda, siis ka midagi nagu ei juhtu, et noh, et see päriselu trikk on tavaliselt just selle siukse noh, igal ajahetkel selle õige otsuse tegemine, et kui palju sa nii-öelda noh, kehtestad neid reegleid ja noh, kui palju sa ise usud, et need reeglid nagu realistlikult nagu tehtavad on. Aga Madis, mul on üks küsimus, et kas CFR võiks olla üks viis, mis teeb erasektoril elu mugavamaks riigiga koostööd teha? Kas siin on erasektori esindajaid? See võiks ju olla seda. Tähendab, omaette küsimus nüüd on see, et erasektor ju reeglina tuleb alati, ta tuleb nagu sinu kaudu või ta tuleb nagu, et esimesena ta saab vist vastu nägemist nagu selle konkreetse IT-maja CFR-idega. Aga noh, ütleme niimoodi, et võib-olla noh, siin võib edasi mõelda, et kas sihuke portability pool, et noh, et kas see, mida iganes arendatakse, et ta on nagu näiteks erasektor võiks ju huvituda sellest, et kui ta midagi arendab isegi konkreetsele IT-majale, et tema toode oleks võimalikult nagu hästi kokku sobiv ka teiste IT-majadega, kui see on selline toode, mida nagu, mis ei ole väga custom arendus väga konkreetse äri-tellija jaoks. Jah, see ka ei päästa, sest et noh, kui ta ainult minu jaoks loob, siis tänane olukord on ka see, et Tööinspektsioon liikus on ju Sotsiaalministeeriumi alt Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi alla. Ja kui ma nüüd võtan tööelu infosüsteemi ja toon ta Gemiti arhitektide lauale, et kas nad on nõus seda võtma vastu sellisel kujul, nagu meie teda teinud oleme, et noh. Selles suhtes väga hea küsimus. Mis me teeme tehniliste inimestena sellistes situatsioonides, kus nagu tuleb ülevalt poolt mingi veider asi, mille kohta ongi küsimus, et on see päriselt nagu tehtav ka või, et tooge üle. Jah, et
kas ma võin küsida küsimuse, et kui palju on neid situatsioone, kus nagu see konflikt on sellepärast, et olid nagu madalad nõuded ja nüüd ta tuleb keskkonda, kus on kõrgemad nõuded? Kui palju on neid situatsioone, et sul on nagu vastupidi ja kui palju on seda, et on lihtsalt erinevad nõuded? Aga siis ei ole otseselt probleem nõuetes, vaid siis on probleem selles, et keegi on selle süsteemi nii-öelda unarusse jätnud, jah? Ma nüüd kõigepealt Martinile selle esitluse peale, tegelikult mul on tunne, et need, kes sul esimesel koosolekul käivad, ei ole need, kes pärast progevad. Nad pole näinudki neid nõudeid. Meil on sama mure. Et selles mõttes, ma ei tea, kuidas seda lahendada, aga kui sa leiad, ütle mulle ka. Siis mul teine mõte oli nende ületoomistega. Meil on ka üks, tahetakse nüüd üle viia meie rakendus EMTA-st Rikki vist. Ja nüüd see mikroteenuste võlu, et meil on terve rida mikroteenuseid, millest see sõltub ja on omakorda seotud teiste asjadega ja nüüd seda soolikaid pidi sealt välja tirida ja Rikki ülesse panna ei ole võimalik ilma selleta, et võtta pool maailma kaasa. Oleks monoliit, oleks väga lihtne üle viia. Tähendab, palun vabandust selle nagu, aga nii ta on. Ei no, ma selles mõttes, ma olen elus teinud ka neid otsuseid, et me canceldame oma mikroteenuste projekti ja jätkame esialgu monoliidiga, sest ma lihtsalt vaatasin, et meil ei ole nagu võimekusi ja nii-öelda inimesi selleks, et seda teha nii. Et ega ma väga vähe usun sellisest absoluutsetesse tõdedesse, et sa pead ikkagi nagu natuke jah, just nimelt, aga nii-öelda see nagu ei tähenda seda, et me nüüd nagu nii-öelda kõik on relatiivne, et on siiski mingid head tavad ja nii-öelda neid järgides suure tõenäosusega sa maandad oma mingi hunniku riske ära, on ju, aga siis tulevad kindlasti sellised täpselt nii-öelda sellised mustaluige sündmused, kus sa avastad, oh shit, et ma pean nüüd nagu korralikult asja ümber tegema ja see nõuab täiesti teist kilsket ja ongi. Jah, just. Sest selline monoliiti puhul, okei, see ei ole päris monoliidi teema, aga mul on nagu kuldne tsitaat, mida ma kunagi olen kuulnud, oli suure Rootsi panga suure ärifunktsiooni juht, kes ütles, et anna mulle igal ajal valmis tarkvara ise arendatud suure tüki asemel. Ja vaata, me siin Eestis oleme harjunud, et ise tegemine on ikkagi nii-öelda palju parem ja efektiivsem ja kiirem. Aga tema loogika oli täiesti teine. Tema ütles, et see on ammu siin olnud, mitte keegi teda enam ei tea. Kui mul on nagu valmis tarkvara välja vahetada, ma kutsun busside ja insultante, nad töötavad mul aasta aega, ma maksan neile räige pappi, aga nad leiavad järgmise lahenduse, teevad roadmap'i ja tagavad selle asja ära tegemise. Kui mul on nagu siuke ise arendatud tükk suur, mul on kõik riskid maandamata. Mul puudub nagu juhina täiesti nagu tunnetus sellest, kuidas ma sellest nagu teekorra välja leian. See ma toetun ainult sellele, et mul on peab olema nagu võimekas kompetentne tiim, kes ennast läbi närib. Et mida ma tahangi öelda, ongi see, et sul võib perspektiivid võivad väga erinevad olla, et see, mis nagu sul nagu mingisuguse asja loomisel nagu võib-olla aitab kiiresti edasi liikuda, ei ole tingimata see, mis sul võib-olla hiljem nagu järgmise probleemi puhul nagu sind aitab. Kas me oleme ennast tühjaks rääkinud või on kellegi mõtteid veel? Küsin, et kui meil siin diskussiooni käigus tuli välja, et tegelikult kõikidel majadel on omad reeglid, millega nagu esimese asjana kokku puututakse, et siis mis selle ülese kindel väärtus muid on, et kui me lihtsalt paneksimegi nii-öelda kitti siis nagu erinevate majade need ja siis ütleme, et välised arenduspartnerid saavad siis vaadata, et kuhu suunda oma kompetentsi arendada, et näed siin, seda nõuet täites saan 3 ministeeriumi IT-majale teha ja kui teen teistpidi, saan 2 teha, et nagu ja siis peaks tekkima ka nii-öelda see turupõhine drive meil nii-öelda ühtlustada neid nõudeid selle jaoks, et rohkem väliseid nagu firmasid nagu sellele vastaks ja kas see ei, ütleme, siuke nagu
turumajanduslik suhtumine selles ei võiks olla kõige õigem liikumisviis? Et miks me CFR-i kunagi riigis hakkasime tegema üleriigiliselt, selle eesmärk oligi see, et majad ära ühtlustada, et me suhteliselt sarnaselt liiguksime tuleviku suunas ja eesmärk oli ka see, et majades olevad reeglid ei kaugel kuskile, aga et nad saaksid võimalikult õhukeseks. Ja see Kristo siis tooaegne lõppvisioon oli see, et tegelikult sellega on võimalik arenduskulusid alla saada. Et kui me erinevad IT-majad tellime sarnaste nõuetega lahendusi, siis tähendab seda, et kui meil tuleb Helmes, Iglu, Nortal, kes iganes midagi tegema, siis nende erinevad meeskonnad on juba teadlikud, mis on see, mismoodi ma pean midagi tegema, et see oleks riigile vastuvõetav. Et see oli selle CFR-i nagu selline suurem eesmärk kunagi. Kahjuks me näeme, et ta ei ole aasta aega ei ole arenenud. Mis me TEHIK-us oleme teinud, meie viimane nõuete komplekt toob välja, et millisele CFR-ile ta ka vastab. Et täna me hoiame seda enda nõuet ka veel sees ja näitame, millisele CFR-ile ta vastab. Järgmine ring me tahaksime jõuda tegelikult sellesse punkti, kus need nõuded, mis juba CFR-is on kaetud ja millel on CFR-is nõue taga, et ta on kohustuslik, need me koristame enda juurest üleüldse ära. Okei, aga kui ma nagu vaatasin seal see algus oli 2018 või 2019, et kuidas selle 5 aasta tulemus siis on, kas see plaan realiseerus? Suures pildis ta ei ole realiseerunud, ta on nüüd sealmaal, et TEHIK on teinud natukene mäppimistööd, et vaadata, mis on ühised. Et siit meie oleme küll valmis liikuma ühe sammu edasi, et me saame enda oma õhemaks. Aga kas ka teised majad on nii kaugel ja nad on vaadanud seda mäppimist, et kus koha peal on need tuublid, et see, mis CFR-is on, kas on nende nõuetes ka kirjas ja kui palju seda ülekattuvust on. Ja mis on huvitav veel, et sellise mappingu tegemisel tekib ka endal tunnetus sellest, et millele ma ei ole ise tähelepanu täna veel osutunud. Ja veel parem oleks seda näha üle riigi, sest ma olen kindel, et on veel maju, kus koha pealt on mida õppida. Ma tahtsin just täpselt sellest samast asja võib-olla välja tuua, et ma arvan, et need selline küpsed nõuded on ka küpsematel IT-majadel ja tõenäoliselt on ka organisatsioone, kus neid nagu ei ole. Aga mida ma siiski siit kuulen, ongi see, et võib-olla me peaksime tegema ikkagi nagu ekstra pingutuse need erinevad nõuded taas nagu püüda nagu omavahel kuidagi mingisse nii-öelda elavasse seosesse viia, et sul nagu objektorientud programmeerimisel, et sul on inheritance, et midagi tuleb ja sellel võivad olla erinevad alamklassid, aga põhimõtteliselt on ikkagi nagu seosed, et siin ongi, on üks asi on see selline ühine teadmusbaas ja see, et üldse me siin omavahel jagame kogemuse, sellest kristalliseerub mingisugune arusaam, milline on hea tava, on ju. Ja see, ma arvan, on tegelikult selle asja juures nagu põhiline, ja see, et kas seda ka kunagi nagu malakana kasutatakse, et see on, ma arvan, ikkagi pigem nagu äärmus ja erand, et see on siis, kui ma ei tea, et sa tahadki seda suurt ookeanilaeva nagu keerata niimoodi, et keegi ka, kes laev on juba ära keeranud, aga keegi tahab ikkagi oma suunas minna, siis saab võib-olla minna ja öelda, et kuule, et kogu riik on nagu juba selle peale läinud. Et kõik need asjad, mis siin nagu välja on jumalast valiidsed ja see ei ole midagi uut, et ma arvan, et nii kaua, kui meil siin nagu tarkvaraarendust on ka nagu nõuetele ja eriti kui me räägime strateegiast, et sa tahad nagu eesmärki panna ja samas sul on nagu see kõhklus, et nii-öelda kas me suudame selle ära teha ja nii-öelda tihtilugu see strateegia ei olegi nagu mitte konkreetne plaan, aga ta on selline nagu suund. Ja siis seal liigud niimoodi ja jõudumööda ja see, kuidas sa nagu taktikaliselt, kui kiiresti liigud, on ju, see võib sõltuda sul täpselt, et ma ei tea, ärikeskkond on selline, et raha ei tule, siis sa nagu ei liigu, aga nii-öelda järgmine kord midagi muutub, siis saad järgmist sammu teha, et see kõik asi peab, mis meil praegu on see, et ta nagu tema kallal pole nagu tööd tehtud, mida ma siit kuulengi, ongi see ikkagi, et me peaksime järgmise ringi tegema, vaatama sisuliselt üle, kuidas see haakub nüüd üle erinevate IT-majade ja võib-olla mõtlevad, mis on see viis, kuidas seda esitada nagu niimoodi, et nii-öelda ta ei oleks nagu eraldiseiseva siukene nagu veidi vaakumis olev komplektdokument, aga ta oleks ikkagi pigem võib-olla ka see üldistus sellest, mis nagu toimub eri IT-majades või siis mingisugune omamoodi siuke katus sellele. Nii, jaa, palun. Sul oli ühe algse slaidi peal hästi palju neid igasuguseid nõuete
Ploobe, kas need arhitektuuri puudutavad nõuded on ainult sellest CFR-is või oli nendest teistes ka? No mina olen teadlikuks saanud asjast, mis on mis on see, miks ta mulle ei näita punast täppi. Ahah, nüüd. Ehk kogu Euroopas on ka see Interoperable Europe initsiatiiv ja see tegelikult üritab teha koostoimereeglistikku Euroopa Liidu tasemel. Õudust. No, aga no põhimõtteliselt nii-öelda ta on ka hästi pehme. See on nagu tekkiv asi ja täna tema kogu selline nii-öelda ainus minu arust kohustus, mis siit kaasa tuleb, on see, et teatud nagu Euroopa Liiduga koostoimes olevad süsteemid peaksid tegema oma koostoime analüüsi. Aga ütleme niimoodi, et jah, tase kõrgemal on ka midagi sarnast tegelikult Euroopa Liidu tasemel nagu tekkimas. Et see on nüüd see, mis nagu ja siis omaette teema, mis on võib-olla meie selline nii-öelda sisemise koordinatsiooni küsimus, et kusagil meil on nagu teenuste tiim. See on nagu natuke sigivana küsimus, et maakera, siis on teine maakera, mis on palju suurem kui valimine maakera, ehk nagu teenuse tiimi jaoks on nagu, või mina kunagi mäletan seda, et kui oli ITIL ja COBIT, siis nagu ITIL-i meeste jaoks COBIT oli mingisugune pisikasi seal sees ja COBIT-i meeste jaoks ITIL oli pisikasi nende sees, et sõltub nagu sinu istekohast, et sa nagu näed maailma erinevalt ja samamoodi on ka meil riigisiselt, ma arvan, mingisugused raamistikud, kus iga mingi raamistiku omanika jaoks nagu teine maailm on nagu üks alamosa. Ja siin ma arvan, et me peame nagu eraldi pingutust tegema nagu andmed, meie nii-öelda teenused ja võib-olla siis hardcore nagu tehnoloogia arhitektuur, et kuidas me omavahel nagu saame veenduma ka selles, et need raamistikud enam-vähem omavahel jonksus on, et ma ei ole nagu teadlik, et seal tohutut nagu vasturääkivust oleks, aga lihtsalt puht abstraktselt on ka need asjad, kus sul tõenäoliselt võivad tekkida tükse varvaste peal nagu tallumist küll, jah. Ja, võib-olla tooks turvavates ka paar punkti välja. Absoluutselt, jah. Et täna vaatasin selle iske mõiste, et täna on juba ammu EITS ja ISO on üks punkt. Panin ka ise tähele, jah. Aga mida ma ei ole nagu ise võib-olla ei ole seda kõike läbi lugenud, aga näiteks kas POM või tarneahela teemad seal üldse on sees, ja siis tuleb kohe teine asi, et täna meil on tulemus NIS2, minu poole on pöördud juba Tooraga, et ise olen nagu avalik sektori asutus, aga erasektor elutähtis teenus küsib, et kas su asjad vastavad Toorale, ma pean läbi vaatama. Ja lisaks Eestis tuleb hädaolukorra seadus ka, kus võivad tulla veel mingid nõuded, mida ma ei oska ette kujutada, et äripool võib öelda, et okei, tarkvara võib väga hea olla, aga ta peab jooksma AWS-is, ta peab jooksma sul nii-öelda Microsofti peal, et lihtsalt erinevates olukordades on erinevad aspektid. See on nagu selliste reeglistike nagu kõige suurem väljakutse on see, et mida sa nopid nagu sellisest nagu valmis suurest raamistikust nüüd nagu endale. Et üks nagu oma elu võid lihtsaks teha sellega, et sa lihtsalt ütled, et mine vaata seda ka kõik seal on ju. Aga samas sa tahad nagu ikkagi võib-olla et hea küsimus ja ma arvan, et see vajab nagu täiesti eraldi sellist sisulist nagu tööd, et kõigis nendes, mis sa nagu noppisid, et mis on nüüd see kandidaat on ju nii-öelda tegelikult siia CFR-i nagu väljatoomiseks. Kas kellegil kripeldab veel midagi? Jaa, minul kripeldab. Mis saab edasi, Madis? No vaata, ma tulin seda töötuba tegema kõigepealt selleks, et nagu kompida pinda, et kuidas üldse suhtutakse. Mõtlesin, et skaala 1 on see, et tullakse öeldakse, et ma pole kunagi kuulnud ja see on mingi ministeeriumi leiutis ja me ei vaja seda. Ja skaala nagu teine pool on siis see, et tegelikult on pikk loetav sellest, mida kõik täpselt peaks muutma. Ma tegelikult selle sõnumi sain täna kusagilt silt vahepealt, et ma tegelikult tunnetan, et see on nagu väärt tegemist, kui teda hästi teha. Ja siit ma nagu nopin nagu selle üles, et tuleb mingi järgmine ring käima tõmmata. Ja võib-olla küsimus on ka sellele, et meil on nagu, ma saan aru, et see ajalooline töövorm on peaarhitektide võrgustik, et kas keegi on nagu eluliselt huvitatud, tahaks käe püsti ajada, ma paneks nagu nime kirja, et tekitaks mingisuguse foorumi ja läheks selle teemaga edasi. Aga GitHubi contribution vorm, mis annakski selle võimaluse on, et peaarhitektidega me saame selle esialgse mudeli või platvormi äkki paika saada, aga see võimalus tagasisidet anda ikkagi laiemal seltskonnal.
et kindlasti TEHIK-u pool on meil päris palju arhitekte, kes on otse tulnud ka koodi kirjutamise juurest ja nad kindlasti omavad ka mingit arvamust ja nii ma saan aru, et on ka teisi maju, kellel on koodikirjutajad lausa majas olemas, et mina, Madis, ei usu, et me ühe suure laua taga suudame jõuda otsuseni, aga ma usun selles, et kui meil on selline koostoime vorm, kus koha peal saab igaüks neist panustada ja meil on hääletused asjad juures, siis see asi võiks nagu mõistlikumalt äkki liikuda. No aga ma annan siis selle ettevaatliku veksli, et ma võtan nüüd tagasi ja lähen, räägin tänase koodivaramu inimestega, et kui nad ei hakka nagu meeleheitlikult käte-jalgadega vehkima, siis tuleb sellega tegeleda, kui nad vehivad, mitte seda, et siis mõte sinna sureb, aga ma võtan selle kaasa endaga, jah, et I heard you. Et kui te selle asja panete nüüd mõnda sellisesse GitHubi keskkonda, kus kohas seda tagasisidet saada, siis pange ikkagi sellisesse, kus kohas on kõikidel riigimajadel kontod olemas. Selge. Isikliku konto alt nagu ei hakka neid kommenteerima. Aga mina ootan ka isikliku konto pealt mõne arendaja käest sisendit hea meelega, sest et meil on ka väga tublid arendajad erinevates arendusfirmades, kes kindlasti tahavad tagasisidet anda. Et me ärme piirame siis seda ainult on ju riigimajadega. Absoluutselt. Aga sel juhul aitäh, meil aeg hakkabki läbi saama, on jäänud mingid üksikud loetud minutid, et mina sain kuhjaga seda, mida ma tulin siit otsima. Äkki saite ka teie midagi hinge pealt ära öeldud ja kui midagi ei kripeldama, siis tulge andke teada pärast. Aitäh teile!